ngokuphilisa ngolelana khumbule khaya khumbule khaya khumbule khaya. Umgaqo nkqubo wocalucalulo wawunyanzela abantu ukuba baphume ezilalini zabo bayokusebenza kude nemizi yabo bazibhaqasele bekwiihostele apho bengavumelekanga ukuba bahlale njengeentsapho. Kodwa kule minyaka ingama-30 idlulileyo yedemokhrasi sibone iiprojekthi ezininzi kwezi lokishi zokuguqulula ezi hostele zibe zindawo ezamkela iintsapho abantu bakwazi ukuhlala ngesidima. Wamkelekile ukukhumbula ekhaya. Mna ke ndinguSamora wakwamangesi, uMia uGcwaneni uSibewu. Masike sitshekishe ubana siphathele ntoni na enkqubeni yethu yanamhlanje. Ndiyavuya ukubona. Can say the same. Thixo akafuni uba siqumbe kude Look at twin. Yes. Twin ya, una di twin out here. Now enye yezinto endizithandayo ngale nkqubo that ithatha abasize 9 bam ibabeke kwindawo endingazange ndaya kuzo. Namhlanje sinyathela kumhlaba wasesosha nguve sidibana nobhuti kuthiwa nguSibusiso wakwaRhule. Usicelile ke bethu nana wasibhalela wathi ucela simkhangelise umama wakhe uTunu wakwaNdlovu. Masike sihambe sidibana naye. Sike sibone into yobana lithini ibali lakhe and singamnceda kanjani na. Leina la ka ke Sibusiso Brian Khole ke tswa go la Limpopo seketeng ya Nebo. Ke beletse gona ka go lela gona go tloga mo ka tla Pretoria ka moshomo from 2006 be ke le mo Pretoria ke berekela ko SAPS. Koko bolele ekhaya Etene kae? shabu buru shabu Samora Ke Sibusiso Khole. ndiyavuya ukwazi uSibusiso. Ngiphethe itimu yami yasikhumbule ekhaya apha sonceda wena so ndicela into yobana singene ngaphakathi sihlale phansi. Lamorisi. Sive kahle ibali lakho. Okay, Lamorisi. Alright, Sibu. Usibhalele. Kasithathe usibeke. Ke lengwaletse gore le nthuše go nyakiša mme wa ke le Tunu Ndlovu sala a nyamalela gale ke sa lo menyane. O tlogile Soweto a le go boloka papaka go tloga mo ke ba ntšhia gona ko Limpopo ko mare like ba bitsa Lukra. After mo mare ba gopetse gore a ntšhie and then o tlo boa a tla fela a tlo nketela a sa hlola boa from there till today akisombo. And then the information le usibhalele ngayo uyifumana kubani le information? Go na le ragadi mo moa ka ba re ke Irene Mashile salam fa picture ya hae e ngwetse leina ko morago gore ke Tunu Ndlovu from Mapete. And then when atla ujonga le photo uyazibona ufana no Tunu Ndlovu. Ra tshwana. Okay, uthemba into yobana sawufumana ntoni namhlanje? Na anything nka kry-a nka kry relatives if you na le bana ke kgone ba tseba relatives bo malome motlhang ke nyala and then ke a tseba re ko bitsa bo malome that side ke bona ba le ntshetsang. Ukhona umuntu osombonile ngathi ufuna umthatha? Ya o te ke mcheckile gore ne ke ena nka a nna pale. Okay. Yeah. And then izinto ezifana ne-documents zangusokole nazo kuba umama ke bengekho. Birth certificate sala tsamaile ka yona so ID ke kry-ile through Magogo ke ena ke fitla matric ke ena ntse ID and then le ena a ke sure gore o irile di-date tsa nnete na because birth certificate sala tsamaile le. So kule ndawo ohleli kuyo awuzazi noba i-birthday yakho yini okanye i-age yakho ungakanani. Exactly. So at least in this journey into ezakunceda is uzazi into yobana exactly wena wazalwa ngompunyaka. Yeah. So ke Sibu sikhona sizokunceda wena sizokusekela sikusupporte kolohambo lwakho njengoba ukhangela ifamily yakho ekucala likamama. Uready? Ke ready. Asabe siyokhangela omalume bakho uzokwazi uhambe uyolobola futhi. Ke nabo. uSibusiso akasamkhumbuli umama wakhe ngoku owona mbuzo kukuba angamqaphela na xa benodibana naye kolo hambo lusuka eSoshanguve lusiya eSoweto kwalapha eGauteng. Olo hambo luzasithatha iure enesiqingatha.
How are you feeling? Uziva kanjani? I was nervous, but hayi sesifikile manje hayi ngaba relief ngikamukre can need that last day ke really and then ya diragala. Sawubona baba. Kunjani? Phila kunjani? Ngiyaphila. Usamora okwamangezi. Yebo. Hamba neqembu lami la lasekhumbula ekhaya. Yebo. Size ngendaba kaBhuti. Yebo. Ubhuti usibusiso kwakhulu. Okay. Angazi noba umuntu enimaziyo na. Okay. Angasondela ngapha. Uthi Okay. Sawubona baba. Nkame Tjena le kantate. Ngiteng. Kwena mang? tena sibusiso gone Okay. O tsalo ke mang? Tonu Ndlovu Le mang? Papa Le- hao ke mang? Tamati Ruben gone Okay. Tono ba re o dula kae? ba re dula Mapetla Ona dula Mapetla. Ka ko kae ko Mapetla? a ba bolele ke bone mo picture ya gore o ko Mapetla O tshwere picture ya hae. ke tshwene E re ke e bone. Ba re ke ena Tono o. Ke mang a tshong jwalo? ke fele ke ragadi wa O tsetse ba re o tsetse neng? a ke tsebe exactly because birth certificate setse ko yena E tshwanetse o tsebe dijara tsa hao tso jwalo. o di tsebe bang o setse le birth Mara ba re o certificate tsetse neng wena? When were you born wena? O tsetse neng? Ka jara e feng? I think maybe 79 somewhere Papa hao ka ena? o tlhokofetse O tlhokafetse leng? yona same year Which year? 79 E le gore papa hao ba rona bere o na le mojobe ke mo yona le motho a bereka kae? Coca-Cola A bereka ko Coca-Cola. yeah Jalo go tlile jwang wena gore o ye ko o ska golela ko Mapetla ko Tono ha e bane kena ke me ba re kena me wa hao Tono. but the time ba le o boloka papa Yes. ba mo khopetse gore ne ke sale and then o tla boa a tlompona sa leba mo Ke sala tsamaya ka nako e. Sibusiso ke jabole go bona. Ke wena. Ke o bone ka ditsebe. O tsetswe ka 1977 okay ka di 13 tsa January. O tsetswe ka 1977 ka di 13 tsa January. okay Nna ke kreile ngwana pele ka di 12 tsa January. okay Ka bo 6:30 ka mantsibuana. Yeah. Wena o tsetswe the following day ka di early hours okay ka di 13. Nna ke na cousin ya mama gago. okay Ke a leboga papa. go le bogale siyavuya into yobana ke mama noko ubhuti Busiso engathi ufikile ekhaya besingathanda into yobana singangena ngaphakathi sikhe sikwazi into yobana sithethe lubanzi. Ndiyabulela tata. Itla. Ke mama hao. Itla. Ke mama hao. Itla. Itla. Uskalla papa. Uskalla. Tla ba right utla. Masicele apha kusisi usisi yena ngubani umama sesimazi noko. No, Ayanda mina. I-last born kamama. So xa usithi last born kamama utsho into yokubana uAyanda yi-sister kaBhuti. Correct. Sister. Nice to meet you too. Thanks. so salona salona I'm Houston. okay
Re itumela Sibusiso gore o re batle. Yeah. O be o re kry. Ngwanaka o no sa latlhiwa. Kore le bararo. Okay. Kore o tlhatlhamiwa ke ngwanyana o mongwe Nontutshuzelo. Okay. Kore ha kgona gore a nne teng. Okay. Ebe e nna Ayanda ke bibi. Okay. Yes. So nako e kaofela re ntse re go batla. E seng gore ne re sa go batla, ne re go batla. You understand? Ne re go batla. Ga ke itse rona le dipotso for uso gago. Mara uso gago I think about because tell us about your journey to try and find your brother. Just for clarity, I've always known about you. Okay. Uma has mentioned, because I do have a brother by the name of Sibusiso. Gogo has mentioned. Okay. Although Uma was married, Okay, like even okay. my own father, we Okay. knew about you. Everybody knew Okay, about you. okay. So it's not to say bongaziwa. We just didn't know where to even Okay. start. Sibuda, umama uthethile and uthethile batsho bathi bayazi ngawe. Yeah. Ubungafihlwanga. Yeah. But ndiyaqonda uba uyafuna uyazi into yobana waphela ushiye kanjani na nogogo. Yeah. Yes. Bakhona ngoku ngababuza. Yeah, ke sa repeat se putse le gore. Ke setse yang ko. A bona le no le idea ka because ne ke sna certificate. on a birth certificate. Okay, Sibuda. Hore o ye ko kwale ko nkgono ko Borobeng. Mme wa hao le papa wa hao ba ne ba hirile somewhere ko Dube. Okay. And then ha ke sa gopola gore e ne le Good Friday, e ne le di holidays tsa Good Friday or e ne le di holidays tsa December. E bile gore ba lokisetsa go tsamaya ba ya lapeng go ga lona. Papa ga go a batswa wa tseba ke rona Sineya ba o boleletse rona la tsuba. Yes, a batswa he a ilo batla motjoko mo Dube. Sele ba ibitsa ko ha maponya hona jona mo le ko ha maponya ko Dube ko le body eng. Okay. Mo teng fela mo sa mo teng ka mo. Papa ha o ke ha crea accident ke ha ile hore okay wa nke wa fe o ile bulukiwa ko gae. So ebile gore koko wa kopa o kopa gore a e godisetse setlogolo sa hae. Okay. Gore mama wa setlogolo a khone gore a ile batla moshomo. So ke yona tsela eo ka o salakwa ya gore o salekwa ya gore o salekwa. And then toileng ya yitsa gore o swaka aska tlhole a yakwa. It's because one of your uncles ona batla go mo kena. So e bile gore le tswa ke ha a tlo tshaba ge. But yena ona tsa batla gotla a tshaba yona ntweo ya gore ba funa o mo ngena. Balo o gona o Stono ka madimabe le ka bohloko. Tono o ile re sia ka di 6 tsa June 2015. Yes. Asekhalia. 2005 as 2005 ya ke hopola until 2015 because we are khumbula ukuthi kana go ke ha re lokisetsa lenyalo la twin ya hao. Twin. Yes. Twin ya hao na le twin out tsebe. Oh. Ha ke re twin ya hao ke tshore ngwana o ile ngore ke re o ile a tsalwa ka di 10 ka di 12. Oh, January. Okay. Yes, ke yona twin ya hao. So itse ne retsa sa senza wona malungiselelo a lenyalo leo. O ile a lwala yena mme ha lwala lobaka lo lelele. So ka di 6 tsa June ke ha a re sia. I need to understand. Yes, so understand na ke thaba ende ke bona la tshwane bona uthina fana. Ya bona uthina fana. Ya bona mathumbu ka Tunu mahle. Kuvakala ngathi
le family lena inkulu and inothando. But singathanda ubana ke sidibane nabo aba bakhoyo namhlanje bafuna ukwamkela usibusiso. Bazokwamkela esi sibusiso. Size naso namhlanje usapho lwenu. Molweni mama. Kunjani? Ndiphile nkosakhulu. Malo. Nontuthuzelo omdala. Okay. Okay. Okay, Mina engingacela nengikufisayo ngabo ukuthi babambane. Kodwa le nto leyo angeke bakwazi ukuthi bayenze bebodwa. Bazoyenza ngokuthi thina kube yithi sokhwezelayo leyo mlilo loyo. Ukuthi makube njena sithanda ukuthi makube nje yenzani kanje kuma mistake wethu thina esibadala esiwenzile. Angifisi ukuthi bona bahambe lapho. Ungathi bangachema endleleni leyo bathathe indlela eright. Ake bantu abadala ndiyacinga into bana kufuneka ndinishiye mna ndinike ithuba loba nazane nonyana wenu ngoba ke mna ke I'm not the family, I'm the family's friend. Ndizabashiya ke bona ndibulela inkosi kakhulu ngeli xesha nisinike lona and I hope that kuyo into eyenzekayo usibusiso uzokwazi ufunda tubanzi ngomama wakhe kunye nani ezosapho lwakhe. Alinshiye bethu nani? This is a picture of mom and you. My worry was Uguti, maybe he will think Uguti Bogumdano fishy and all of those things, you know, and hence those are one of the things I wanted to clarify. Uguti, we've always known about you, we just didn't have means to get hold of you. That's why Mama even said Uguti blessing as in a small, so which makes life a whole lot more difficult. So when we found out Uguti is looking for us, it was a bonus and we ran with it. Today, anything, and then get all the recommends and get all the Salivana, Rukopani, family, we are family from now. Yeah, big family. One day, us we are Arugantagisi. Kufane kwabanda eSoweto kodwa into esivuyisayo into bana usibusiso ufikele kwizandla ezishushu nekhaya elithegu kwaye sibonile into bana nomakazi abalinqwaba ke abazamnika olathando ebengenalo kamama uba nawe unabantu ofuna sidibanise nabo usapho olukhangelayo sibelele WhatsApp ku 087 062 5738 sizokwazi into bana sixhumanise nabo. Akho umuntu ufanele ukuba bephansi koxinzelelo lokuphulukana nelungu losapho lwakhe kodwa xa seloleqa iminyaka engama-90 njengotatomkhulu uRhabureko kwamakwe waseleratong istress kuhayo oqinisekileyo masidibane naye sive ukuba uphulukene nabani kweli bali lethu elifutshane ngabantu abalahlekileyo. Nai Ephraim Rhabureko makwe ko Phukeng ko Rustenburg o ke mme wa ka o ntlhokometseng ha ke re mme ha ke re gore ke wa bona o ke mosadi wa ka wa bona ibialo ga e batle rula. Ntate Ephraim Rhabureko makwe ke ntate wa molapeng o kopa go batlisiwa abuti wa gagwe a mmitsang ka gore ke Easy Matsarela makwe ba tswa ba le ko Phukeng mme bona ko ha bona ko ba tswalang ko teng ke ko Mosonthana. Easy salatimela mengwaga na ke motsebe a re salatimela ka bo 1890 gona mo and then o tswa le ko Foxburg go ile mo sheba a thole mohlala gore a ka thola hala kae anong wa kopa o itse ro sentsana le teng mo lefatsheng o kopa go itse family ya gage le bana ha ba ne ba teng. Ke mmatlela gore ke mmone gore o sa phela modimo ntsa a re tsholetse ene wa bona ge nka kry ene ke sho ke tlo nna sebaka. Sangwane mtako ke buang ka eno ke abuti ke firstborn ya ntate wa bona o nkgodisitsa nkisa dikolong
ke so ke tsamaya ka dikoloi ka lebaka la gago ga tsamaya Mazarela abuti ne ba le teng po lapeng ga a laele motho le nna ga ntaela isa ntare ke a tsamaya a ka tlhola abuti wa gae go tlo ba right ka bane o lo se bua ka yena ene le mama ga tlo tlogela lefatshe le na ntse a bua ka yena le o swa gage ke Khenke Salome le ena na ntse a bua ka yena gore a ba itse rona fela di kae nka thaba thata ma nka kry-a diamond ke so ka ena abuti abuti easy mo o leng mo teng ga e bane o shebile ne re kopa gore o itlhagise ka baka la gore nna ka go o lla ka wena o re o ile wa mo kenya dikolo o mo a leng mo teng ke ka baka la gore wena o ile wa misa ko dikolong o ne o mo tlhokometse yanong wa go tlhoka ga ka itse fela gore o sentsane o phela a itse wena le lelapa la gago le bana re kopa setšhaba kao fela se utlwang le se bonang gore le re batlise yena ntate Easy Makwe nka leboga gagolo a le ka re tholela yena. Uba unalo ke ulwazi malunga nokwenzeka kuNkunku Israel Makwe ndicela usithumelele iWhatsApp ku-087 ungalibali ke ungasifumana naphayana kwiwebsite yethu ku-www.khumbulekaya.net.za sikwafumaneka naphayana kumakhasi ethu onxibelelwano kuFacebook naku-Instagram wethu osakhasayo so siyacela into yobana uyosilandela sibethe nge-double tap ulike ke neeposts zethu. Uba ufuna ukufumana esi siqendu kwakhona impinda iyafumaneka phayana ku-SABC Plus online. Xa sinyova ke le bhayisekile sesilungiselela into yobana sifunde enye yeeleta ezisuka kuni lena isuka kumbukeli ofuna ukudityaniswa nosapho lwakhe. Ubhale wathi, Dear Khumbulekaya, my name is Miranda Nxele. I'm currently based in Johannesburg, Gauteng. I'm writing this letter to seek your help in finding my mother's side of the family, from whom we were separated after her passing in 2006. My father was married to my mother, Phumeza Nxele, and had 3 children with her, including me, the youngest. After their separation, our mother took my older sister and me with her to Etinaga in the Eastern Cape. She had twins, Spesihle Nxele and Zizipho Nxele, who were not my father's children. 2 years later, she passed away and I was only 4 years old. My sister was 8 and my brother was 11. As we were so young, we don't remember much, and my brother stayed with our father's side of the family. After our mother's passing, we were separated from the twins, which was very traumatic for us as young children who had just lost our mother. Our grandmother, from our father's side, took us in and raised us until her passing, and things haven't been easy since then. Our father is a good man and tried his best. I don't remember who the twins were left with, but I do remember that our mother had her father's sister, Nophakamisa Tumane, who helped her with us and lived in Tinaga as well. We also had an uncle, grandmother, and our mother's sister, but they struggled with alcoholism and couldn't take care of us, so we didn't stay with them. Shortly after we left for our father's side of the family in 2006, we heard that our uncle, Mvuzo Vena, had passed away, but unfortunately we couldn't attend his funeral. It's been 16 years since we last had any contact with our mother's family, and we don't know how the twins, Spesihle and Zizipho, are doing. All we know is that they are in Phalo, Etinaga in the Eastern Cape. Growing up, I always watched Khumbulekaya, hoping that one day there would be a letter from my mother's side of the family looking for us. I've seen Khumbulekaya reunite families, and I'm writing in hopes that it will help reunite me with mine. Love, Miranda Nxele. Ba unalo ulwazi ke malunga nosapho lakwaNxele, abantu bakulo Miranda, ndicela usithumelele ifax ku-0865 11 7440. Ungasithumelela ne-email kukhumbulekaya@sabc.co.za okanye usithumelele iWhatsApp ku-087 062 5738. Konke Msongelo waselitha eMthatha intokazi neminyaka 18 nje kuphela kwaye unqwenela ukudityaniswa notata wakhe angamkhumbuliyo ngenxa yokuba wamshiya eneminyaka 2 nje kuphela. Masidibane naye embukeli sifumanise into yobana kwenzeka ntoni na ngokwenene. My name is Gwangi Msongelwa. I'm from the Eastern Cape in Ngaleni.
I wrote to Kumbuleka regarding about my father, who went missing 15 years ago. I last saw him in 2009. Utata mkamalake unathi Arthur Magadana. Damkabala 2009 ngokyasa siyeko kwabo nomama. Then zanga phinde afone. Waphofa phone esithi uyayikapa ifonela umama. Besithi ufuna size kuye eKapa, and mama was like, no, andisizukwazi because mama yasebenza ke. Taking then after that zange phinda phone. Unabo abanye abantwana endikhenava ngabo. But ke nabo abamazi. Like sihlala endawo let's say sihlala ingqeleni sonke. So nabo amamazi because he's a distant father. Abathethi but ndiyabazi ke bona since ke umakazi wami echate kwifamily yaba bantwana. Umama mkhange abe nengxaki into yobana ndifuna utata. Uye wathi ubana into ezondonwabisa leyo mandiyenze. Hi mama. Hi. Wadibana phi uNathi? Unathi ndadibana naye apha eCanzibe, wayehlala phaa ngasekhaya ngo-2006. Injani relationship yenu? Kwakungekho nto itheni, senje uba yayinto nje eyakhawuleze yaphela, ingeyo nto eserious. Oh, okay. Injani relationship yam naye? Ngangabekho ekuzalweni kwakho, wayengekho. So ndiqale ndizombona ke ngoku ufike phaa, waye wafika phaa una 2 years. Wafika esithi lokubona zangahlale kusekuseni and then wahamba. And then ndazophinda ndidibana naye nowawona 2 years ngo-2010. Kulapho ke ngoku waye wacela ke ngoku uba mawuye kowabo uyobonwa kowabo. So wawuna 3 years, so kukumgqibela kwam oko. Uye ndazi uba ngandifumana phi? Unathi uyakwazi ekhaya. So xa uyakwazi uba ngafumana phi xa ifuna, because uyakwazi ekhaya. Okay, ke. Xa ndimfumana ke ndiza kufowunela. Okay. Love you. Love you too. Bye. If ufuna relationship nam, I could give it a shot, but and ayonto ndizoyiqhela leyo because sendiqhelile ungabi notata, so ndiyazi izoba strange loo nto. Sendimdala ngoku. Nangona utata kaKonke wagqibela ukubona intombi yakhe iseneminyaka emibini, kubonakala ingathi bebengekho kude kakhulu. Njengoba sishiya ilokishi iLitha sisiya eKhwezi Extension, ikwazi ilokishi zalapha eMthatha. In the 30 years of democracy, I've inherited access to good education and access to my basic needs. Ngilindile uba singazomfuna apha senje imbuqi kufutshane nase-iLitha. Like ngeke ndikhangela ngokwakhe uba like bendifuna because ukufutshane e-iLitha suke iLitha uzimbuqa i-walking distance and akho kude nokuya engqaleni and engqaleni yakwazi ekhaya. Koko, molweni ma. Njani? Ndiphila nam. Ndikhangela uNathi Magadana. Uyamazi? Akekho omnye umntu? Aniba? Magadana. Hi. Ndiphila njani ma? Bendikhangela uNathi Magadana. Andazi noba sendlini right na. Akahlali apho uNathi. Hlala. Ezimbani. Ezimbani.
Kodwa uyamazi. Ndiyamazi. I'm his long lost daughter. Engubani? Konke. Khambi ndimjonge uba ndizamfumana naye efowunini. Okay, Nkosi. Ora putz. E prank sonja. Sabes, que não conectas. Ainda assim. Konke. Andas? Emas mama. Kan kunuza sisi. Nantutuzela. Happy. Bese tsanze bengiqolela. Ndiyamazi. Yo, semdala zonke. Yebo. Ndiyavuya ukubona. Can't say the same. Mama ko. Sesikoleni. Okay. Ndandigqibele semkhundla. Sepha. Oh, okay. Okay. Ngisemhle. Inkosi. Alukaka. Alukaka sisi. Ndiyavuya ukubona Ntombi. Funa ndilwisa. Hayi. Handigumuntu othanda ukulenye into. Okay. Gqibela umncinci yandixinela. Nagqibela kwakusaphila umakhulu wakho ngelo xesha. Ndizoke ndiziphi ixesha ndoba ndihambe ndiyengqaleni futhi. Ndihambe ndiyonibona. Uyafuna ndiyonibona? Okay. Grand. Ndayenza yakubona kodwa ubugrand. Bulapha nini mthatha? Umthatha ndifike ngo-2022. Wakudala lapho wayekhona unikhangela kodwa yakwazi ekhaya. Ndake ndaya eCanzibe. Ndafika kuthi mama wakho wenda. Angasahlali khona phayana kokwena. Ndajika. Hayi into yaninto. Ndiya last year. Hayi. Ndiyaphikisa. Ndake ndaya serious. Ndadibana nabantu bakulo pencil. Yakwazi lo pencil? Ndadibana nabantu bakhona batakade. Mama wakho andazi uba wayendela kuchopha emva apha. No, ne? Hayi mama zangento. Yo. Nami ke ngondingiloziqolelelayo. Since ndala imali emsebenzini. So bendizixelela into yoba once ndibe right nje kwimali zami. Zama ayingwe wedwa. Khona abanye akazange xa mama. Ndiyabazi obhalisa nathi Nkosi. Noba ndiyathemba ukuba sizaba ne-communication. Waye sondiqumbela ngaloo ndlela mfo into yoba ufuna ucommunicate nawe. Zathi nize ndiyilungise loo nto leyo. Ndiyazi ke. Uzawukwenza kufana ndikwenze njengotata wakho. Kakohlula masi. Sikutsho kanjalo. Utsho ukuthi ayibhayile ndizitayo. It's been 15 years. Kwenze kanjani? Qala kwami udibana nomama wakhe. NdandiseCanzibe. Then ngabe kukhona usisi endandithandana naye. Leyo wakwahloma endlini phaya enqaleni. Sathandana nomama wakho. It happened into yoba kube khona isisu, which is you ke ngoku. Wazisa isisu apho nandihlala khona kwale ntombazana. So ndabaxelela into yoba ekhaya kusebhongweni. So from abantu bazise isisu sakho ebhongweni. Kwenzeka into yoba ndahamba lapha yana. Ndisenzele indlela yokuba ndikwazi uba ndidibane nomama wakho.
ndadibana naye ke umama wakho. By that time ke ubusesesuswini wade wabakhona. Ndamane ndisiya ndokubona ndokuphathela impahla. Mawusemncane ke ngelo xesha elo. Inoba mhlambi onenyanga nje ezimbalwa 2-3 months. Then ndahamba ke ndayozama impilo koJoburg lapho ndahlala khona ke ixesha elide. Ndafumana ukulimala nje ndilimele nje ndibona ndihamba kanje. Ndalimala nge-accident ndandrive ibhasi. So ndazixela futhi into yoba ubuya kwami ndadibana noPensile. uPensile wandixela into yoba hayi unona wenzela kula macala kucofa impaba and nawe mkanawe. Then ndazixela into yoba okay once ndibe right ke ndizohamba futhi ndihambe ndiyonijonga because hayi nguwe wedwa khona nobhalisa njengoba usitsho nawe sisi. So isizathu esabangela into yoba ndibe distance kakhulu kuni it's because bendingafuni ukuza kuni ndisonge izandla. Bendingafuni ukusonga izandla ndiza kuni ndisonge izandla. I know into yoba most of the time siba sikhona isikhala sikatata noba utata ngenamali. But bendirhayela ukuthi nxa ndisiza kuni now that ndamshiya for isikhathi eside kube khona something endizawuthi ndiyibeke. Umzekelo fama ndimhlawulile ndinenzela izinto zasekhaya. Xhomeke kuni ke ngoku into yoba niyafuna ukuthi nizazi ezinye zee-siblings zenu. Yabo? So ukuthanda ndiyakuthanda sisi kakhulu. Kakhulu. Njengoba benditshilo nami into yoba I'll make it up to you. Ndiyambonga nje uNkulunkulu now that ke sendibile nawe because I can say I'm so privileged because abanye abazali abadibana nabo. Abanye babona sebesemangcwabeni ukuthi hayi utata wayefana nobhuti othile apha ekhaya kodwa ke ingcwaba lakhe nali. So masimbonge uNkulunkulu into yoba siphinde sadibana. Thina apha endleleni nje izinto zethu sizozilungisa. Nawe uzazibona unotata. I know into yoba lesikhona isikhala sami sisikhulu empilweni yakho. But I'll do my best to show you how much important you are to me. Okay. Ndiyakuthanda ntombi. You are my blood. And I cannot run away for the fact yoba ndikushiyile. I thought I was going to come back for you and I was looking for green pastures. So when ndihayela uba utata right kuwe. And ndiyayazi into yoba mhlawumbi it may happen into yoba undinqumbele. But ke Thixo akafuni uba siqumbe kude sigqibelele equmbeni yabona. Ufuna uxolo. Xa ulinikeza uxolo uyakwazi ulifumana uxolo uNkulunkulu. Ndimfumene and I'm happy bana ndimfumene saphila. Ndicela ukwenza le pressing yakho ke mntana ngamanzi mali. Of I'm looking forward to a relationship naye. Maybe xa sendiready ke kodwa because I just met him so andizukwazi ba ready ngoku kuba ndimbona ngoku. 069 I believe in actions. Action speaks louder than words. Yeah. So I'll do my best and I thank God naye mama ke ndiyambulela ngoba ndikhulisele yena azafikele kwesi stage akuso. And naye noba mhlambi une-anger towards me I appreciate anger yakhe. Andizothi ndidibene nomntanam ngapha kandifuni kongathi mnandwe ngoholy. Akho ndi-right endiyenzileyo for yena for that matter. But ukwazile ukusuka ekukhangelanga eqaphela. So ndiyambonga ngokwenza kanjalo. Bonakalisa ukuthi uyandithanda and uyandinga empilweni yakhe. Let alone into yoba mhlambi engenakwazi ukuyi-express loo nto leyo because of i-hurt anayo ngaphakathi enhliziyweni yakhe. Yabona? So nam ndizenzile ii-flops njengomfana empilweni. Yabona? Akho mnandi into yoba uba nabantwana abaninzi ongabahoyanga futhi ubakhulisela ngabanye abantu eqaphela. But ekugqibeleni ndisoloko ndithandaza ndisithi Thixo wam ndifuna uba undipha amandla uba ndibe responsible for i-damage yam. Let me call it that way, i-damage yam, because ndim umuntu omesileyo. I messed up empilweni eqaphela. So
she's not a damage for that matter. But andifuna banibeka ku but ukwenza into wrong. Uhamba umithisa umfana, it's not the right thing. Because at the end of the day, uthiwa ngento yonke esiyenzayo, we are going to be accountable for London leyo. So nami ke namhlanje that's why nisenza lembulelo ndingazenzisiyo ngawo and usisi I'll show uzobona ukuthi utatakho umthanda kangakanani. Namantombi odwa bra. Namantombi odwa maninzi. Almost 11 yabantwana. Ngizakanyanga kakuhle ke. Ndiyakuthanda sisi. Ayikho ke into enika umdla njengebali eliphela kamnandi. Kwaye siyathemba into kubana ukonke uzawuqhubekeka senza ngako konke nako ukudibanisa usapho lwakhe. Kuba kubonakala ingathi abantakwabo base baninzi ngaphezulu kwabe bacingela. Sibanqwenela konke okuhle kule ndlela bazayihamba. Siyacela ke into bana ningayi indawo kuba xa sibuya sizanizisela zonke iifoto zabantu abalahlekileyo kulena iveki. Kule veki kwiifoto zabantu abalahlekileyo sinothando kuhle Mbatha wasebhulwa nguye osefotweni. Yena ufuna umakhulu wakhe uHilda Mofokeng wasebuBhututswana. uBeauty Nonhlanhla Moripe onguye osefotweni ufuna umama wakhe uSibongile Silinda owalahleka ngo-1990 esendleleni eya eGauteng. uAneki Maroku ufuna umninawa wakhe uNgwako Jeffrey Maroku onguye osefotweni. Yena walahleka ngo-2023 esendleleni eya eCampton Park. uJuliet Nomsa Shongwe ophuma eMamelodi ufuna intombi yakhe usamkelisiwe Sharon Shongwe onguye osefotweni. Yena walahleka ngonyaka ka-2023. uMpho Matlalitsa ufuna utata wakhe uDumisani Mbatha onguye osefotweni. Yena ngowaseMpumalanga kwaye wayesebenza kwinkampani yeCoca-Cola. Lo ukule foto niyibonayo nguFakazile Xulu. Ufuna unyana wakhe uZwelihle Petros Xulu owashiya ekhaya ngonyaka ka-1994. uLusanda Onezwa Qumani osefotweni ufuna utata wakhe uMkhombeni Mhlongo ongowasempunzi. Yena walahleka pha ngo-1990. uLiya Mchema Tlaila ufuna umtshana wakhe osefotweni uThemba Munama ophuma eOrlando. Ngokuva kwethu kuthiwa wanyamalala kudala. uMachipi von Rita Magwala ophuma eTzaneen ufuna umalume wakhe uHarry Chauke onguye osefotweni. Kuthiwa bagqibela ukumbona ngo-1994. Untandokazi Gabela ufuna umakazi wakhe uZamambo Mkhize onguye lo osefotweni. Kuthiwa washiya ekhaya ngo-2010 eyosebenzela uRussell's iFurniture Store. uRonald Muleya ufuna utata wakhe uNdwakhulu Enos Munayi osefotweni. Yena kuthiwa walahleka ngo-1985 kungaziwa into yoba waphelela phi na. uNoxolo Ntanjana ukhangela umzala wakhe osefotweni uNobesuthu Ntanjana owayebizwa njengoNobe xa eteketiswa. Yena washiya ekhaya ngo-2022 esiya eThekwini. uEva Maluleke onguye lo osefotweni ukhangela utata wakhe uJohn Begrikotso angazange adibane naye. Ngokuva kwethu akukabikho mkhondo. uDumisile Nokwanda Msane wasehluhluwe onguye lo osefotweni ukhangela umalume wakhe uSolomon Msane owagqibela ukubonwa eSprings ngo-1973. Ekugqibeleni uMelusi Mkhize ukhangela utata wakhe uBheki Mbatha onguye lo osefotweni. Yena walahleka xa wayesuka eThekwini esiya eDundee ngo-2012. Nawe sengiyabona ingathi uyofana nalabantu basemzini. Ayikho into esizoyihlanganisa mina nawe Mphika. Awunaki nokusisola. Ngihlupheke nikhona niphila so. Awunaki nokusisola. Ngile ndizakufumana phi ke? Ma. Yazi ndikuxelele amanga awadibani. Ma. Angeke ngithini? Okay, mina manje ke mina ngiyazikhethela ke. I never know years ngakhona ukukhetha. Usimama amasuba bami. Masilungise le. Destroyile baby naseke. Ndiyayiqonda ba. Destroyile ba. Amabali awapheli mntasekhaya itshaba lixesha kodwa kule veki zayo sibesiphathele amanye amabali kwalapha kuKhumbula Ekhaya kwi-SABC 1 Mzansi for sure. Xelela umama She's Here Next Door. Sabonana kule veki zayo. Izihlobo nabangani ezidukelene abazali
uzwa